Bitiror nomaz, نصليها جماعة, jamator sáte fori. Bosóttiya bitiror nomaz jamator sáte honókiye noforé. Illa Romzanot. Tóile ó báiyain ól, ó murobbi ól, Hozorot Ali ibne Abi Talib radiyallahu anhu wa ardah, taim moto Kufar góttu neeli Kufar mosóit ól ekkán, duiyán, tinnán goliyaré sar. Mosóitor mazé عليها القناديل, kanadil mani botol ól, boti diyaré, tel diyaré, oin zaladde fór óibolla batti nuaccíl de hé zobanat. عليها القناديل, beggúlun serak diya, beggúla serak. Tóile ekkán mosóitor mazé serak dikké fór, arekkán mosóit giyé serak dikké fór, arekkán mosóit giyé serak dikké fór. Tóile hoódde Ali ibne Abi Talibin, نور الله قبرك يا ابن الخطاب كما نورت مساجدنا. Ó Umar, Allaye tuáñr hobororé fór gorók, zeén niki tuñí añárar mosóit fór goijjó. Zodi e zobanat ailé fara fara beggún furfera loi fór, hoto dhilla kéla ól nela diya, كأن رمضان موسم للألعاب الرمضانية. Kessúye dóri kuler. Ya akhi, subhanallah, tuáñttú wokto íba hontú aiccé hoóni farir. كان الإمام مالك رحمه الله, bosóttiya maincóre hádis hoitó, Romzan ailé hádisor kitab eri Kuran kúlito, cágird ól beggúlunore hoitó de, هذا شهر القرآن, íba Kuranor mac, Kuran foró beggúlune. إخواني، ألعاب رمضانية، أكلات رمضانية, hoto dhoilla cis ól neeler. Háite háite fet bóri zagói. Kaannama uggúa manúic Romzanor mazé bínna loti moórottú fán, goris gonda ólor ehsas ó. Kiyólla fetor mazé kessú nai de tolla. Moórottú mazé endilla háa cúru goré de, okkuwar cómola maiyafuaindor ehsas ó. Kiyólla feñth íba Alla ari no fare de. Háite háite íte bóri giyé goi feñth íba, la uçí farer, la loori farer, wala nuwas foittó zai farer. كأنه هذا واحد حامل. Tóile ó bái, endilla no goris. Tóile ar hodúne hoó de, tóile rait, Romzanor ratiya nomaz forile Allaye agor guná beggún maf gorí de féla. Tóile añáttu duan asé, añáttu hájot asé, añí fottí din tarabi fori no farir. Tóile keén óibo de, Alla nai de ne niyamot yián. No, Allaye arekkán der, ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Rabbun Kerim, Rabbur Rahim, Allah tuáñre hondilla ador gorér, hoóde Lailatul Qadr ekkán rait nuwas foijjó de óile, ódode agor guná beggún maf. Hétolla ó báiyain, Rosul sallallahu alaihi wasallame ek hádisot formadde, hoóde رغم أنف, hoóde ó manúic uwar nak meçir mazé gocá hók. Ya Allah. Rosul sallallahu alaihi wasallam mimbaror mazé uçér, "Amin, amin, amin." Sáhaba ól dóro giyé, "Ya Rasulallah, tuñí kiyór amin foródde?" Hoódde, "Ek saát agottú Jibril alaihissalam aiyóre, Jibraile dua maiggé, añí amin foijjí." Firista ólor bútore Jibril alaihissalam ottún ar uggwá bála firista asé né? Insán ólor bútore Muhammad sallallahu alaihi wasallam ottún ar uggwá bála insán asé né? فهو أفضل السماء جبريل عليه السلام، وأفضل أهل الأرض محمد صلى الله عليه وسلم. دعاء الأفضلين, dunú bálaye dua magedde. Ze dua wá ajib dua, uggwáye mager ar uggwáye amin hoór. Ó manúic íba hálak ói zagói, dóngco ói zagói, honnúa? Ze manúic íba Romzanor mac lot faiyé, walakin Allattú guná maf gorái no fare. Tóile إذن من عطايا رمضان، من مزايا رمضان. Honnán foóila cúrut honnán loiyí? Allaye agor guná maf gorí de féla de yián. ناخذ رقم 2. Dui lombóror fozilot, dui lombóror ehsáni, dui lombóror meherbani Romzanor. Honnán? Allaye tuáñre jahannamottú azad gorí féla de yián, ya Allah. ولله في كل ليلة عتقاء من النار. Allaye fottí raitot hodún bonda ólore jahannamottú azad gorí féla. Ó bái, azad goré mani? Añí ekkán tuáñre sual gorí. Eçé bútore honó manúic asé né kofile balak huruf diyé dé? Kofile zalat dé? Tóile añí kofilolla góttu nilít dé no fari. Ek eza thiañ mager, thiañ no diler balak huruf diyé. Góttu nili no farir añí. Tóile hókumote amot diyé. Tóile kofilor ejazot sára añí areggúa kofilore farai zai farir. Nokol kafola gorí félai faijjí. Tóile furan kofilore addal laibo né? Íte añáre ar kessú gorí faribó né? هذا مثل دنيوي. Zaré niki jahannamottú azad gorí félaiyé. Ya Allah, yattú nara boro niyamot hoçé? Ó bái, tuñí loi aññí loi ar uggúa gom manúicor lot faiyé dé óile, dóro aññí ezzonore añár zoballa di félai, ibá loi féla, aññí no dim, endilla hoóidde. Dó mesal, gom hákiki no dim, añáttu loi félaibó. Aññí Cék Rasim añár zoballa loi félaibó, tuáñre hádiya di félai. Mesal, hákiki no. Ibá aññí di félai dé óile, ibá loi félai dé óile, alhamdulillah no ólo. Aññí ibáttu amdo wafes fírai loi farim né ibá? Aññí ibáre hádiya di dé cíci ibá. Ek saát baade en hoóidde óile, añár zoballa di féla. Farim né en hoiyaré? Corom no laibo añáttu? Allaye tuáñre jahannamottú azad goijjé dé óile, ei ikká yar modde jahannam gol gain hoibo né? ولذلك إخواني, jahannamottú azad óibolla beci cesta heros goijjó. Tóile tin lomboror, هذه الهدية الثانية. Tin lomboror hádiya loi. Tin lomboror hádiya ki? Romzanot Allaye dua kobul goré. Allah, Allah. Hássatan iftarir oktot, iftarir oktot, ze oktor mazé añára góror mazé iftari banaiyé dé, macállah, guñça hotalot besi fariyum, hé dun banaiyé, besir nai dud zalai di uiththé dé, olat goilló dé, ranere raner, fagare fagar, e goromor mousimot, edun gorí baade yó añáttu híin loi suk no bórer. Kiyólla? Gañçor duare ki asé din hone no há duwa? Hétolla añáttu híin gom no lager. Toi keén goijjí? Hoçé sambusa beser, hoçé turumba beser, hoçé fiyañzu beser, hoçé amcótta beser, hoçé ki ki beser, iín aintó ki? Tóile dua di gorí iftari lot loibolla górot aái zargói. Aññí háli ekzonne fara yíanot. Aró ezzon, aró ezzon, aró ezzon. Beggún dua dit foijjé ala. Morer agor okto ibát. Allaye dua kobul goré dé okto ibát. Aññí dir uitaré laánot, íte der añáre laánot. Aññí dir itaré gail, íte der añáre gail. Kiyólla? Toggúr age foóñsi boilla ari. Ó bái, Romzanor mazé Allaye ruza raikké dé manúic ibár duaré kobul goré. Tóile ibá kene thaimor mazé félai dór? Allaye Kuranor mazé zeéñtte niki Romzanor ruzar ayat ól zikir gorér, mosala ól zikir gorér, ek saát age tuáñrar báiye Cék Racide ayat ín telawot goijjé, dormiyane mazóttu ki gola diyé? Subhanallah, تأملوا في هذا. Dormiyane diyé dé, honó ayat, Romzanor ayat furai baade diyé dé no. Dormiyane. Allaye hoódde, وإذا سألك عبادي عني، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Ikhwani, dua mago, Allaye dua kobul gore. Tóile من مزايا وهدايا رمضان, tinnán loiyala, mane tinnán ene arattu, foila lomborot,